Tikulandireni program inanso ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC TV komanso tikulandireni nonse momwe mukutitsatira pa MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Chibuka takumananso program imeneyi cholinga chake timanena mobwereza kuti timakhala ndi nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno ndi timazitambasula ndi cholinga choti mumvetsetse pameto pake. Kumvetsetsa kumeneku kumabwera mothandizana ndi akuluakulu omwe timakhala nawo program ino omwe amatithandiza kutambasula kuti zikuchokera kuti nanga tiyembekezere zotani. Ndili ndi Humphrey Mvula ndathokoza Timvetse, Steve Dakalira zikomo kuti tili limodzi. Komanso abusa Watson Shawa zikomo kwambiri tathokoza. Ngani yathu yayikulu president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watseguliranso kayerekera umene ndi mgodi wa uranium waukhazikitsanso. President wakhala kulimbikitsa kwambiri nkhani imene ya migodi ATM strategy omalizirayo kuli mining kusanabwere emuja wa manufacturing pali mining kuti ntchito za migodi zili nkuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Yambe ndi Mr. Mvula, mukuona kuti nkhani za migodi izi president komanso boma limene la MCP tasuntha motani kufika poti mwina tifike podzidalira ngati dziko tili pa njira yoyenera kuti kumapeto ndithu titha kupeza zipatso zomwe takhala tikuzembekezera? Ndikukhulupirira kuti yakhala strategy, one of my strategies amene anali nawo Chakwera ndi boma lawo lopanga promote mining ngati mwina chinthu chimene chingathandize dziko lino kupita msogolo popeza chuma additional budget support or ndalama zote zitukule ziko lino. So tineneza uranium ndi mina mine yabwino yakayerekera imene mwina kuzafika pano sitinapindule nayo kuipanga lironchi ndi chinthu cha mtengo wapatali because panopa boma ilili linakhazikisa ndondomeko za sopano pali malamulo asopano amene akhazikisa oti aliyense amene angabwerese migodi kudzapanga za migodi ku Malawi kuno ene ache aziko Amalawians oboma la Malawi ndi Amalawi ndi ene ache akudera kumene kuli migodi pazikhala phindu looneka. Tisangokhalira kuti mwina pazingokhala tima rights tima royalties tindawa tating'ono koma nafeso tizikhala ndi kuona kuti zinthu zikuyenda bwanji komanso kumayang'anaso ndithu kwambiri kuti kodi anzathu mainvestor sakutichenjeresa mwina sakupindula kwambiri kuposana ndi ene ake mgodi chiko migodi iyi ndili Malawi muno ndi mbali ya nthaka ya Malawi ma resources a dziko lino. So chilichonse chimene chingachitike migodi Amalawi ene ake azipindula nacho. So maiko amene ali ndi migodi amachita bwino koma mu Africa muno kumene kuli migodi yambiri ndi kumene anthu anayamba sopano kukhala ochenjera oti akamapanga zinthu ndi malamulo awo amayesesa kuti zinthu zija zizikomeraso dziko lathu. So boma ilili layesesa kupanga revive kuyambiraso kuma migodi imene ilipo kuti migodi yasopano iyambe kugwira ntchito yabwino. So pamene ya president akasegulira mgodi umene uja pa 11 August ndi apangisa kuti sopano achiyike nga chinthu chapamwamba akhala ndi mpato opanga launch mining sector yonse ngakhale apanga za akayerekera koma akulankhula za mining sector yonse because ndondomeko kuti panopo tili ndondomeko zimene zizisatiridwa. So tingothandiza napo kuti mwina anthu ma players amene akuthandiza ma stakeholders makamaka zathu akuboma ndiyena amene akupanga nawo zinthu zimenezi zikhale zinthu zoti zizitipindulira tonsefe ngati ziko kusiyana apange zinthu zokonda ziko ose zokonda iwowo ndi mabanja awo kuzera munjira zosasata zenizeni. Koma ndikhulupirira zimenezo zizikhala zovuta chifukwa ndondomeko zakhazikisidwa nzoti mwina sangazipinde ndi zinthu zoti anthu azizabe kuona kuti zikuyenda choncho zafika choncho. Yes. Chabwino, Steve Mvula ngoyambapo tikuunika ndithu kuti muzaka 5 zoyambirira za Dr. Lazarus Chakwera mfundo imodzi kwambiri yomwe yayilimbikitsa ndi mfundo imeneyo ya mining ngati dziko kuona kuti tilipotani nkhani zimenezi.
pakadali pano patikhoza kuona kuti tayika giya ulendo umene tikufuna kufikirawo ndiye kuti wayambika. Chimene tunena ichi nchonena kuti tikayang'ana tiona kuti pali ijanso project imachulidwa ili mkamwa ya rutayo kukasiya kucha dera likulu kwa basi kumene kuja akapanga explore kumene kuja ndiye kuti zimene tipeze zimene zichita akulu kwa ife ngati Malawi zochuluka kwa basi. Tsopano tikayang'ananso kumene kukaronga ndi uranium ameneyo zikayenda zonse ndondomeko mmene zikuyenera kuyendera dziko lathu silikhalanso chimodzimodzi. Ndikhulupirira kuti pamene boma limanena kuti ayi madiro onse amayiningiwa tatiye tithetse tiyambirenso taunike adaona kuti ndiye kuti pena pake sizikudyera. Ndiye pano patsopano metalo wa gawo limeneli tapita ndi maso athu ndithu ali otsekuka. Sizotinso padzipezeka kuti menanena mvula kuti wena akudyerera kwambiri pamene eni dziko eni nthaka olo eni madera amene kuchitika zimenezo kupezeka kuti navutika. Amangomva kuti kwanono tikuchotsa komyala umapita kunja maiko akutali kuti zochitika kwathu konkuno. Ndimakonda kwambiri kukumbukira ngati anzathu ku South Africa mupite ku dera la ku Mafeking kumene kuchako kumene kumachitika mining bambo yovuta kwa basi koma mutati mukaona kuti kudatukuka kuli malo ndithu azokopa alendo ngati achina Soul City aja kuti ukapita umene ku bambo kupanda usamala ukhoza kumaliza salary yako within a day. Chifukwa chino ndithu nkoti kopa mwamba kudatukuka andi ntchito za migodizo zidapangisa kuti mwambiri ndithu musinthike. Now zizikhala chimodzimodzi ndiye kuti panopanso karonga akuyenera kuti atukuke ikhale town ndithu yoti anthu tidzinyadira bwino komanso kumadziwa kuti tupita kukaronga the hub of tourism city. Osati kungoti kugwirika ntchito za migodi ndiye kuti zikathere pompo koma ukakhalenso kuti zina zambiri supporting industries akakhale kuti ndiye kuti mweyamuso akuyenda bwino lomwe. China chimene ndosachiti nchonena kuti ndimamva amanena kuti alemba ntchito a Malawi oposa 600. Now job creation imakambidwa ija ndi imene itu ndiye kuti zikuchitika zayambika. Projects that matter. Chitukuko chimene anthu akufuna chimene chomwe adziona ndi maso usati chitukuko choti ndalama zingangothera m'matumba mwa anthu. Iyayi ndilekere pamenepo. Ndithu abusa Shawa president atsindika kunena kuti 5 years ayika maziko oyenera tsopano kuti 5 years yotsatira Malawi ayambe kudyerera zipatso komano tikutsanula kwambiri nkhani imene ya mining. Mwina mbali yakulu ndiyambe ndi comparative approach. Kuri adzirayika panopo ayika ndondomeko zolongosoka akuthandaza mbuyo munalibe ndipo nthawi imene tinalibeyo what did we lose? Kaerekera uranium kunali kampani ya Paladin imene inachoka panopo imene inagwira ntchito munomo onena it's on records kuti dziko la Malawi sinapindule. Why? Atapatsa tax holiday imene amene akuti agwire ntchito nthawi anathamanga mu tax holiday mo sanapereke chilichonse kumaliza kumapita suti dziko sili madziwa yayi pakantha yaitali imene Malawi muntabetsa chuma chathu kwa nthawi yaitali. Malawi ili ndi migodi yambiri ndikuyamika Mulungu sina tulukidwe mbuye tulukidwe ponse bwapa which means ife tikuyamba kumene imene azathu kwawo kwa gazeti yawo ikuta ife tikuyamba kumene koma Malawi ili ndi migodi ku Kanyika kuje ndi ukasungu South Mzimba kulizochitika zawo ukasiya zaruta yozeja ku Palombe usonge hiru kuli ethi kujamana na kuja kuliso miyala mbuyo mutamvapo malipoti olembedwa kuli mpaka unandatenga sample 60 tons of sample 60 tons of sample ya layer earth kupita nayo sample amena amadziwa nkhani ya sampling. You don't need all that much sample. Ndiri mjena akatenga maana kuisa ntchito. Even sala kataka kula sala funa sample. Amatenga kachigamba. Osati jeketa tundu sample ndi yayi. So no migodi yathu yatengedwa sample 60 tons kupita sample. Kukayerekera
the whole mining period boma amaitwa sinapita chilichonse. Why? Si standards za Malawi palibe anapindulapo analipo ena ake mkatimo amene mmene masampo mapita amasayinira pali kamene analandira kukayerekana nokonso kulikonso amene analandirapo kena kake kuti zipite boma liluze kanthu. Ndiye malamulo akuyikidwa panowa ndi othandiza. Number 1 paka ngati monitoring mechanism yoona takutulutsa ndani. Kuonjeza apo ndikuyamika kuti boma ili layambitsa kampani ya migodi imene zonse zokhudza na mining paka responsible entity imene idziyang'anira chimene kale kunalibe. Kuonjeza kuti ngationaso kampani imene asayinana nayo pano ya Lotus Resources yusiyana ndi Paladin awa abwera maloti afinyidwa kwambiri ndi usangana nazo kwambiri zedi neyo kuti kubwera kwawo amene akubwera pano asayinana mapangano omveka odziwika oonetsetsa kuti zimene akupanga pano zinzoti zipindula Malawi ndipo sikuti angotiyenda njomba kumapita nazo iyayi pamene pamene akuyang'anapo mwinaso ndipezereponso mpata onena kuti pali zina zimene sitima zinena kapena timakhanga sitikuzidziwa koma ngati pali chinthu imene pamene yamika kwambiri zedi boma la Malawi pano limamtengetsa aliyense amene wabera dziko lino. Wina wa buchala yake atanamizira kuti amagulitsa fertilizer nkuba ndalama nkuthawa nazo anamufinya mpaka ndalama zinabwera kuno. Vuto tinalo kuno za timaita sensationalize negative news kubera kwa ndalama nalankhula kwambiri koma kubwera kwa ndalama sina nepo chichonse anatsindika atone general ndikakanika munthu chonse ntchito anakatenga ndalama zinabwera kuno manyuzi sana nene anasiya. Ndipo mpaka pano ena makhupira kuti ndalama zinabwera zinapita si zinabwera pamene zinakatengedwa zinabwera now pali nkhani ya marubies kudzozimvayi kunchewu kampani ina yakhayotenga miyala imene kumapita nayo pano ayimataso kuli $309 billion yoti atipatse ndipo ndimawerenga pena pake page ya BBC anena kuti Malawi atsala pang'ono kuchita score ani ndalama zimene atati zibwere kunoko zikuita override budget ya trust ikupambanidwa ya ndalama zinati zibwere. Now the Attorney General is working so hard on that one kuti mpaka atenge apanaso Total Energies yemwe so mnjira ino ndimawerenga pena wanadzana ndi makampani atatu amene ndalama zoti zitati zibwere ku Malawi kuno ndalamazo is 300 times ngongole zimene fili nazo maiko. Yes mjana anthu akutibera ndalama omwe nkubati kuongoza ife ndalama zoba kuno. Now the Attorney General is doing a very good work of following them up and one of them is following ndalama za company imene akhatunga ma rubies kuno mapita nawo so kawe yayi kwa kalama illegal miners amene akalowa mdziko muno ma Burundi ma Senegalese ndandani kumakanjira kwase kulikolide kukumbira zambiri mdziko muno timangozona zokumbira kumapita ndiye kukhazikitsa company yoti yambe kukumba ukadongo solongosoka nkukhazikitsa izi ndiona ngati boma ilasonyeza chidwi ndipo ndi zimene zithandize kuti amene amapindula papa chinyengo chilichonse pamakhamira amapindula nazo mwinaso zimene akudedwera amene amalankhula zoyipa zokhuza ndi bomali ndingane kutsekedwa kwa makomo obera ndi otulutsira miyala imene yoyo ndiye kwene ndiona kuti boma ilachita bwino kwambiri zedi layamba bwino kwambiri zedi ndipo apitirize anadzanenanso nthawi ka president amalankhula tilayamba bwino koma tikufuna timalizenso bwino. I would like them kuti mwanjira iliyonse metayambamo ziyende molongosoka dziko lino tenge miyalayo nkuirenga silibweredi kuboma monga mene mayenera zitithandiza komanso nsaiwale tinene bose bwabo nabwera president wa Botswana. Botswana is a mining country for a long time anadzazipanga offer tingati kuthandizani mmene mungatitsere migodi yanu. I think bochita involve amene anayamba kalenga amene ajawo zithandizanso tikhale uzindikira. Zambia has been a mining country for many years. Mozambique has been doing the same thing. Timatsalira ndifeyo ndiye tingoyamika boma ilayikapo chidwi ndipo ndiyamika chidwicho nchoti afuna akatenga ndalamazo zibwere kuthumba la boma aone zochita zake zithandize dziko ndikuyamika kwambiri it's a good step in the right direction. Ndithu chabwino amvula timalize nkhani ya mining moving forward mina kuchitike zotani. One tipitirize pamene tayamba hapa as a country takhala ndi legal framework tili ndi legal framework panopo tili ndi company ya mining we are bringing back Malawi Development Corporation. Yes. Tikupanga karondo wabwino kuti zinthu izi tizindikire kuti ndi zathu mamainzi ndi athu migodi ndi athu napanga revoke ma license enacha. That's a step in the right direction. Zofuna kupanga increase awareness civic education ndi machitidwe because the mining yoko siti kulankhula
sitikulankhula kuti amalawi aziziwa where the secrecy katangale amarowa. Yes. Where there is secrecy accountability imachepa because anzatu amene amapanga za mining anthu kuna maiko onse ma investors ama mining amakhala makhruku. Yes. Okay. Amakhala ndi makateo amakhala omwe wazakumba kuno ma mining ndi omwe amakagurisaso miyala yathu through ya external company kwina kwache kupeza phindu limene ifeyo ngati ziko silingapeze nawo ya. Even in terms of employing people, they will employ a Malawi amene nawonso amakhala compromise mamoti atumikire ziko lawo ambe ziko totumikira anthu amaine aje nacho. So ife tikhale ochenjera ndithu tikhale ochenjerapo nditipuzire and titenge opportunity opuzira zimene zinavuta ku Zambia, zimene zinavuta ku Botswana, ku South Africa, ndikwina konse kumene azathu anamba mining kale. Bosi vitu kuyamba kumene. So we amati experience is the best teacher. Yes. Ngati munthu waziwa zimene ayena anakumana na mikungwiri makani zijani zitithandiza. Ine ndingopemphera kuti president atitulize pa 16 September apa. Yes. Because masompenya amene ali nawo palibe amene angaza kwaniritseso because ife mene machitira ena zinthu izi mena nambira busa comparative tikuziwa kuti kayerekera inapindulira anthu ena kumangiridwa manyumba ku Portugal, ena kuti ku Australia, ena kupeza zinthu zambirimbiri zimene zinali personal. Misonkho ya anthu imalipira mafuta ama diesel what apangiran my generator because anthu amene sana join a national grid. So tikara ochenjera, if we're going to use our resources for them to produce, therefore the benefit must be higher for us. Yes. As a country because we're using our money. So all I can say is mwina ndichimene kanenepo mkopeza bomu kwa chakwera nduna zao ndima technical athu anzathu aku company ya mining kuti ife overall our expenditure should be recovered from the proceeds of mining. Kusiyana ndikuti if it is yike mu tax holiday or as part of tax holiday or as well as zilipindulira. And the social responsibility iwatanize anthu okaronga because mining uranium ndi mwala osakhala bwino umene kuti kumeneko anthu odwala matenda osiyana-siyana ka TB ena ndi ena cancer chani uzichuluka. So tiyena kupanga safeguard environment ya kumeneko chuka environment ukalongako ndi mbali imodzi yoti ali pafupi ndi nyanja meaning therefore that the washaways from the mine zizikalowa mumazi mmene muli nsomba mmene anthu amapangamo amakhala moyo wawo. So we need to be very careful in terms of impact ya uranium mining on the environment and on the lives of Malawians, particularly those within the mining area. So social responsibility yomanga zipatala awa tikutena pano alondasiwa akhale naye pafupi yomanga masukulu pakhale ndizo chithandizo chona kuti so employment apange prioritize kuti Malawi ndimene agwire ntchito ambiri komanso ambiri ochokera chigawo cha kumene mine ili or ku region kumene mine ili so that anthu anyazita kuona direct benefit imene angapanga naye connect kuti because of this mine pali school, because of this mine pali chipatala, because of this mine kuli cancer center, or because of this mine kuli zinthu zimene zilipo zambiri mene mazi abwino. We must have so related projects zikhale bwino. Anthu andale ife ma MP awochoka kalonga ndi ena wosazipanda osiyana-siyana ndi bwino tikhale united in ensuring kuti tikupeza phindu from mining. So mwina talankhulaza uranium kumankuliso ma mines ena kunzimba ku Zimbabwerezi kulikanyika mine kuma yabu inakoso meneko taberedwa kwambiri potenga masample taberedwa kwambiri rare earth barakao taberedwa so kwambiri marubizi omweo kuncheuko
taberedwa kwambiri ndi nkhani zimene kuti imene alankhula abusa kuti attorney general wayesesa kupanga governance ya mamaini kuti apange recover zinthu izi ukapita kumango ochiko kuliso anthu kupanga mine gold I think kumeneko nakonso ndi area ina imene anthu ife zina kuti tikhale bwinobwino ultimately chimene nganenepo going forward is illegal mining is dangerous. It is associated with conflict. Yes. Maiko ambiri anzatu aku DRC tiphunzirepo also because anthu ake mamayi nawo amapanga trek from DRC to Malawi. Yes. From kujani Mozambique kujani ama kuchora kosa karabu no still find bwereze kuchura kubwera ku Malawi. So we need to safeguard maborders athu anthu athu abaratu ame ndera so that mining illegal miners asapitirire ku Malawi kuno. So ife ya Malawi so tizikonde dziko lathu because unfortunately maliko miners foreigners amapanga use ifeyo as Malawians kuti tizagwira ntchito. Chabwino. Steve, umaliza bwanji nkhani imene ya mining? Ndiyambira pamene ananena Mvula ndingowonjezera ananena kuti ayi safety ya malo kumeneko ofunikiranso ngakhale amene akagwire ntchito kumene kuja amene akakhale akugwira ntchito ku migodi kumeneko safety yawo nawonso umoyo wawo usayikidwe pa chiopsezo chifukwa akugwira ntchito yokumba miyala ya mtengo wapatali ku migodi ngati kumeneko ndani chifukwa kuti nthawi imene chakula amene aja aparadi anthu ena ndithu mpakana pano adasiyidwa ndi dzilema nkhani yake ndavulala ku ntchito zikukhala bwanji pereka thandizo looneka zosaoneka ndithu ndiye zofunika kuti ndithu even safety at workplace achite prioritize kumeneko. Komanso mera namujotai apanda kuti zayamba bwino tayika mugia nde we are hoping kuti ndiye kuti ngakhale zonse zolembalemba mapepala onse zonse zili maki ma percentage kagawidwe chifukwa kupanda kupanga zimene zokusamala pachiyambi apa sizikakonzeka kutsogoloko tikonzeretu pano ndi Amalawi ndi chikhulupiriro nanga si kuli nyama zikulu kumeneko binakonso tindi kuti ndi Dr. Kalinde Kafete ku mining company ko so si anthu oti awamba amasewera amenewo nje tayika chikhulupiriro mwa makosana ngati amenewo kuna kuti ayingata Malawi maso chire tufuna kuona kuti kodi ngati ipindula motani. Everyone has to be vigilant kuti dziko lathu litukuke. Komanso nanga simu yake ndi president yemweyo ndi kutacha kwera ndi amene atsogola zimenezo Malawi okomatani ndiko zotero abusa tukwangule ngani yeah ningoneso kuti bechani chere ndasunthidwaso konkoso. Yes. That's better kuti athandizeso ita monitor munga ananenawa uje ni uranium is a radioactive material ndoti sachedwa kuyambitsa zoyambitsa ndiye mwanjira iliyonse ndituti nene mungatsindika nzanga kuti mpofunika kuti boma layang'anitsitse ti miyoyo ya anthu amene akukhudzidwa amene ayandikira deralo akusamalidwa nkutetezedwa ndiye mikawambiza kuti I think my environmental chakuti anapangako kale zonse nkuziona zili malo mwake koma chimakhala chopweteka kuti anthu avulala koma phindu simunapezepo than kuti avulala mwapeza phindu ife ndalama zimene mungapeza mungati mapanga ma compensation nokha mudziko. So step imene itenga pano nkhani ya mining it's very encouraging and why ine ngatikonda kwambiri zedi mwanjira iliyonse kuti a president apitirize chifukwa mbuyo mungati zinasoweka zinthuzi sizasoweka sakanapanga yayi koma some people benefit from the chaos that was there. Munthu wakuba amanjoya kwambiri zedi pali chisokonekero ndipo amadana ndi order. That's why maiko amene muli migodi yambiri amayamba mu nkhondo kuti ngati mwakumenyana ena adzipanga mozawo. Sono funda ndi zayikidwa mdongosolo proper and orderly systems put in place ndiona ngati pali tsogolo labwino ndipo Malawi kuonjeza pa foja amene timalima uja kapena minda imene kulimayi mining ikagwira bwinobwino tili ndi phindu za layer ethic kapena utayirwa kukasiya if you look at that one again it's one of the largest deposits globally
osati mu Africa mokha mdziko lapasi muno ndi kumene kuli wambiri kuti makampani akunja ali dovuchuchu kufuna amene achawo ndiye Malawi ngati upindula nkulemera nkusuntha kuchoka pamene ndipo ifike pena pake mwabwino kwambiri zedi nkuona ine ndazambika manena zoti akamati afuna ike ma 500,000 for mwana ali sobadwa ndikutha kuona ndi pali pamene anaponda pamene anawerengera kuthekera kulipo zazigwire line zinthuzi tsono tingo kuthojokera ndalama zambiri kwambiri akukamba za sovereign fund kuti sovereign fund ndalama ziro amene koko zimene akathiwa za Tanzania zofika tsogoloko apanga maplani abwino bwino mangana tsogolo vuto amene anthu ambiri sitidziwa nthawi zambiri lakuti sitimadza kuti amene akamati munthu mtsogoleri amakhala kuthekera koyang'ana patali kusiyana ndi pambuyo pake nthawi zonse that's why mukakwera mbasi driver akamaponda brake wakhala kumbuyo sayambe kutukwana kaye chilipo chimene waona iye chimene iwe sunaone amaona zimene wakusaona ndiye vuto ndauti ife timafuna kuti kuchekera kumbuyo tidzilamula amene ali kutsogolo sizitheka ye zimakhapo zimene waona munthuyo ndipo zimakhapo zimene akudalira iyeyo mmene wapangira ndi chikhulupiriro mining likaitenga bwino ngamonga amene ndina panoyi chilungamo nkuyendapo chifukwa president anadzanirapo nthawi nake kuti there's too much secrecy anadzadana nayo kwambiri secrecy pa mining if it's done transparently ndiona zizothandiza kwambiri ndipo zipitirire monga amene ayambira ziko chabwino imene iyo taiyedzeka kaye tizapitirizaso kutsogoloko nkhani yathu yachiwiri talowa mu kampeni pafupifupi kwatsala masiku awiri mwina kuti tikwanitse masiku 30 theka la masiku a kampeni likuoneka kuti ladutsa pa ground taona president adakali chigawo chakumpoto posachedwa pakhala akupita kunkhotakota ndi maboma ena komanso taona ma presidential candidate ena kabambe ndi ena akuthamanganso nawo pa ground mwina tiyambe ndi amvula inuyo chifukwa ndalizi ndikudya kwanu mumayembekezera kuti pomafika lero pa ground mukukamba kwa makono pakhala pali moteremo sinayembekeze nimembeza pano pota tenta nditu kutenta sipanafike epo ya kufika po tenta siku sipari chonto yani andi ena amauwa kwambiri amalankhula nditu kwambiri amarubwa kwambiri 3 years ago kumalankhula kuti ife basi tikupita tukarowa mene mumu I think amangolankhula kungofuna kuopseza koma sipana tente tu andi tilinene kuti panopa a Dr. Lazarus Chakwera nde aiponya patali game because iwo akutipula saname kuti tinene mochita ngati mwachipongwe akutipula anamba utipula anamba ma town hall meetings zikoloseri anazungulira ma town hall meetings zokumana ndasokolere mafumu maponzisi anthu amipingo ena ndi ena asogolera ndale osiyana zimene zadathamanga nazo achinyamata anakumana nawo azimayi anakumana nawo kuchoka panopa analowa anatuluka ikanakhala submarine ndikanatisona ili pantunda tsopano ikaenda momba mamazi akuzungulira panopa ali kumpoto akuponda kumpoto every district virtually every constituency mawisu top akuzungulira kubana ndi mafumu akulankhula za ma development programs ena siti mawaziwa zinthu zokuti zikuchitika akuchula za zipatala akuchula zomwe zakusegula uranium mine achoka apo azunguliraso kazungulira mpaka usakapezeka kuti president ogona kuchitipa kalonga area kaone ampira kumeneko nimbali yotipula imeneyi kuyandikira mavota kabambe akutamanga neso akuzungulira amaijo esibanda nosa akutamanga akuyesa akutamanga ndaonaso kuti anankuma naoso akuyesa ma president bendi kuchula pano chikwalanga si kampeni real campaign yapo mwamba yoyenda zikolosero njama president akutulusa manifesto ao akulumikizana ndi anthu kuwauza kuti ine ndikakhala president sankeni ndifuna mavote anu ndizapanga zakuti koma Professor Arthur Peter Mutharika president opuma sanatuluke tunangutuka kamozi uzangu funa uzankulira ngari moto sana video kapanga inaugurate manifesto ndikunena izi ndisindike manifesto amapanga inaugurate ndi msogolera president chuko amanena kuti ichi ni chimene ineyo
ndizachite vice president alibe mphamvu mundondomeko yathu yozanena kuti ine ndizapanga zakuti because tumapanga ndiwe assistant wapakariyara andi ache anabweza chisimo chonena kuti wapakariyara satani wapakariyara saimba belo so vice president second vice president saimba belo sangaimbe belo sazaimba belo sizingateke unless president uja mulungu mwina atamtenga or are incapacitated or mwina atapanga resign or mwina pali succession neposogolo koma otherwise tikuyembekeza kuti mayembekeza kuti apita panopo naoso mene kwa saa 35 days naoso akhale pa campaign trail kuli ma constituency 229 pano andi madera menemu asowa kuti adusemo anyamuke ngakhale atumagangata kuti azigona pansewu sipita mtarika yaye ngakhale mutatuma mai jenasa sipita mtarika yaye si amene nkhope yake izakhale tondovi pa ballot box iyayi sikuti ngakhale mutatuma jahana amanena kuti wina wajamalankhwa ndampatika umbuyo osati kuti mwina ngakhaleso anthu amene anganene kuti yayi ine ndivotereni ndizama osanganeneso kuti pangani apita sangawalankhulire kulibe lamulo ina sinamvepo kuti mwina ati wina kumulankhulira president ukampangira campaign akasankhidwa akhoza kukhala ndi ma spokesperson koma panopo ndi nthawi yoti iyeyo president wina aliyense amene akuzithemba kuti ndikufuna ndikhale president atuluke akaonese nkhope yake kwa Malawi nkhope yake akaonese fiziki yake akuoneka bwanji akamuone kuti munthu uja akuyenda bwanji akulankhula bwanji how does he interact ndi anthu so zimene zija IPM sanatuluke chinthu chomvetsa chisoni and ndikuziwa ena kutumiza audio aya ikakhala amene asatuluke tizamvotera nanga munthu yezakha president wa dziko nakayisa panga remote control amene sakupereka mantha kwa Malawi kuti ngati munthuyo atakhala kuti asankhidwa koma munthu yesakupita kwa anthu ndikuti aziyendesa boma ndi omwe wanthu ndi boma ilo ife tisankhe munthu wina koma azayendese ena tazonapo zimene ziti kuti ndichifake zinachitika ma 2020 kuti Malawi anaona nkhawa choti amene amayendesa boma omwe aja panonso akufuna amukange agwiritse ntchito nkhope ya munthuyu kukapeza mavoti alowe mboma kuti azizayendesa boma so Malawi tena kuziwa kuti general election pere tikusankha president timayembekeza kuti president atuluke akameme mavoti ndi timayembekeza kuti tipeze mtsogoleri amene angakhale ndi mphamvu kusatiyendesera dziko lino mphamvu ngati APM akupuma ndi kutiso ndizovuta kuti azayendese chani azayendese boma dziko la Malawi ndi mavuto ambiri you cannot give this country to somebody or a surrogate oyimirira kuti oyimira president azapanga choncho so ine ndikuona ngati imene chindipasa nkhawa yoti mbali imene main contender chwa contention pakati pa Peter ndi achakwera kuti apitirize olupita abwerereso kwina so mwina pamenepo apita wakuita key or afuna anamiza Malawi kuti ndivotereni palibe kanthu zinanakaloka that's enough no we don't do that sitimapanga vote by remote control kuti ayi kuto malonda kumuzi kwathu timanena kuti timati chane malonda achona or malonda ndale za chidule zakuti wina mabisala kuseri ndivotereni ineyo iyayi ukaonekere kumaso kwa anthu akakuone akakuchonge in all respect you must tick all the boxes kuti munthu uyu akulankhula bwino amatha kulankhula bwino yes munthu uyu are physically fit munthu uyu sanatope this is not a job for the tired this is a job for the people that are still agile munthu uyu atithandiza akathamanga so mwina pamenepo ndikuona ngati pani ma problem the other problem is anthu ena zolankhula zache sindikuona zogwira mtima mwina asilinganene zimenezi kuti mandikhala ngati ndipanga kampeni yachakwera koma mwina to say the truth
achakwera kutakulankhula fundo ndipanga izi ndapanga izi tsopano ndipangaso izi ndipitiriza izi ndipanga izi ena akumangolankhula basi just talking about no ndiso nda economy iwe unali momwemo mu economy umo unali momwemo mu economy unali ka budget director unakhalapo ngati chani unakhala ngati governor unapanga chani to show kuti you are able to do something unali momwemo tu unali momwemo so you should be able to say easy ine napanga zakuti ndipanga zakuti ndinalepera kupanga zimenezi because of the following reasons but you paka unapanga retire then you say now ndikuza kupanga zinazaji pantame unali menemo umapanga falsify ma figures umapanga zosakhala bwino za ma figures kupitisa kwina kwemf ngati usakhala bwino ziko linavutika umakabwereka ndalama forex kuti ikhale ngati bwino ndi ma foreign reserves umakapanga zinthu zina zosakhala bwino ndiso pano panthawi imene unali actor unapanga zimene zonse ndiso pano uzapanga bwanji kuti tsopano uzipange bwino ena anali momwemo zimene anapanga mwina anayesa koma sizinagwire mtima because kunatuluka zinthu zosakhala bwino so I think in my speech my manifesto atuwa tikanawalongosola bwino tisalankhule ngati mwina tikupanga zinthu zosakhala. We must say what we are going to do about the current programs. For example, manifesto atatu ndaona palibe imene ikuchula zimene zikuchitika pano za mining bwino palibe zimene zikuchula za agriculture mega farms jan kuti ine nzapitiriza mega farms zapanga bwanji si palibe imene kuchula kuti za magesi zapanga bwanji palibe imene kuchula za wina uja manufacturing zapanga bwanji palibe imene kuchula za masukulu zapanga bwanji akungonena kuti zakhala free for compulsory secondary education zakhala ndama zaka how are you going to fund process manage kuti zinthu mfuna zapanga mzapanga bwanji so mwina tikupanga zinthu zoti zikomese anthu aone ngati ife tizapanga bwino koma tisakunena zoona and sitikufotokoza kuti tizapanga bwanji so ineyo ndikuona nkhawa imeneyi zimene tikulankhula komanso lastly ndikuona ngati mobilization yathu anthu pa ground asakutipula yayi ndalama kulibe zipani zambiri ndalama kulibe ziyatimakhala nazo nthawi zonse kuti salupetupetu paliponse za nyuwani zimene zikukhala ngati zikuvuta saluso zinadula kwambiri matisheti anadula kwambiri salu kale mata kuigula taka loselija 40 meters ndalama zochepa panopo chepa 200,000 mmene kumatuluka salu zama 2 pieces aja mwina 20 loka out of 40 the 40 meters kutuluka 20 pieces ndiyo kuti mene zisingakwanise panopo yayo so zikukhala zovuta kwambiri kuti tipange orozipani ora anthu apange mount makampeni amphamvu ma MP anayima ndochepaso kwambiri mzipani zina zipani mwina program imene mzaona mtsogolo ma MP anayima amene anayimisa ochepa meaning therefore numbers obita parliament akhala ochepa and even the contribution presidential flows through my MPs on the presidential vote it will be lower because fewer MPs I mean as a year za presidential candidate now atuluke minimum so mwina ndi zindoti kuzokulankhula siku nditu mwadi amanena kale ife ndaleze enaze kudia kwathu zoti zikuza kuzilankhula kwambiri siku la tundu non-stop chabwino padakali pano president afika malo ena oti alankhule kwa anthu umeneko ndi tikupereka ndikaye kwa anzathu umeneko kuti mumvere kuti kukuyenda motani pitirizani kuonera kanema amene wa MBC television.